abo yar. Ani baji kisa soi kisa moso baji, ang moso baji kisa kha songnani. Tam hwn? A moso baji nwng songna kiri? Hi, abono ba ang khunu daini songmamla. Do, ako ang daba ya, kisa songwi pore ba. Tu Riyang, a moso baji ni sogra ke borok. Nor tuphan baji nang ke suphan sogra glukla. Chi, bo san chwrai no bo hwnwi hai tiba. Turi, turi, turi. He. Chi, norok o baji rok se kijai tongwi, mano ma debra yakno songmamla. Do sok di phunuk di, hingke do sok di phunuk di. Nai di ang bai ke sok. Eko nai di. Nukha, bai ke perkha. Mar khe perkha bwle. O, da bai, tei khe sobi ningke. Sokle ang kha. Ulo horo sokle ne. Horo mani khuk twi twi. Dakko. O, da bai, no sayo bo mani khonga ba. Ang no mo sung khoya na. Luktai soro khogwi le ne. A luktai. Khunju nathong si. Bo horong ke mokol nungya, kurku andar sa bo. Hai di ba. Koite nung the khonga ba da bai yar. 6ta o jok posting phai do, 6ta tam khang ke. Bag kaisa twi phari. Tho thalai sinai. Dakko hwnwi. Tini hojigri ba, tok nok rok se tala ma sini, olo khe chaya rok phano hai khogwi talang phainai se. Wngkha bwla. Yang se ni chabi na phaidi, iko tok nok tala ri kha. Tamo? Iko tok nok tala ri hingke iko chabi ni. O, turi buko. Ni ka jaga ang tongo. Lekha la doro khanya ka ni, lekha kisa khugur ka di, ya jaga thangai ni, ko jaga tongo. O, ya da, adang nang bwla da rok. Ni, ang no. O. Ma. Mo tama se, kaisa tama se dang, dakhe. Ma. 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 Asa dak se mo bo. Ai, yang sa, lekha da khuba kya? A nwng lekha khuba biyang kaham nung abla. Uma, mo bor lekha mani hai kasa kwrang ma. Huh? Aswk rak mani umayu, umayu. Lekha ra ko? O, abo baji to kichi sora man phai man ta. Ko lekha bo si nokho bo kwrwi jaba, hwnkhe thani chikon talang di, ni roho jabo ta. O, baji to kite roho. Lekha kaham no bwla. Kaham, bwkha kaham khe roho kana. Tei bukur simi kisa rakha ta. Ei, ko hi hati bo khainjak ano, rang rok bwswk rok tong nini do, tini mwtai rok ni hati khainjago. Iko ani bisina tola nanya di yakung tola. Tamo bisina tola da na yakung tola o? Ahari bisina tola o. Akong da akong khe ang bazar o thang phai khe na hati rok khainjago. Ai, khwna gani ta kaisa kok. Ai, ko hi manwi rok, ko, kwma wano. Ko naikol di kaham khe. Au, au, ko ang khe samya tam tino hojigri hwnwi. Ke nangwi ko bazar thani ke thangsi tang ke. Na ko ang khe ang thana kya bazaro. Le na kisa ang. Bisi ta le do. Da ko. O da bai tam phai kolo. Sata stam na joklo. Wa sa phai joklo da bai. O da bai da. Yang no kok ta sari. Nim nim tho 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 nim nim. Nim de. Der. O luk te suru sang khulen na. Nim ke. Ei kok ta sadu. Ei kok ta bon tong no. Iko ang da tu phika. Tala bo khunyai no thang kwchang kwchang thang chai le ni. Kok sadu. Khari, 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 khari. O tongno busa challenge la. Da kono phal challenge da bayar. Da kono to sinar phal challenge na. Da kono. Khai sinai. Diko, kwrwi bwlasa. Jodi ya tok rok khogwi manjak kan tok. Mok buku bai ta, wa tok an bunang. Kwrwi bwla. O Lukai, obo, buka da, tamo nwng o jaga tok kwbang tongni, kwbang thaka, nwng nukya da miya kaham khe chaya da tamo? Tamo hwn? Ba, ai khe hai da. Ma. A mora Lukai, huh? Ani a to kola kahama, ba khe, nala, aswk. Oi, go hi, thaske ri tu phaimani, ba khe talang thang nahal kamai thaka, miya ano thuri hino, thuri no ang go hi, murga no, boko sa nung murung mani, huh? Miya thaka nahal dike tang kamai thaka, asa kaham khe tonmani ang, bwsa bwtwi rok phano chana hini, asa kaham khe tonmani, asa kotorma khamle, ba khe, Twlangwi magana mole wngsoliya. Tok khokjago. Borok khokjagwi tongna. Ang bo hopung mwrwk kha bwla sa. Iko hani yok yok thang ta. Khe tokjwk le tokjwk. Tokjwk khe kwmaliya, tokla kwmai thaka. Mora sa, huh? Nwng bai khe miya kaham khe nailiya na? Ari, horogo khe ang bisi mokol nukya khe ba, aswk tokla kotorma magana thaka tw. Hwnkhe ba, hojagiri ba twlang thangsa kha tw. Ari. Thur luktai, maga thaka. Luktai bai no se hojagiri khai na. Saja manya. Rogini kwrwi ba aram nangya, saichung rok bo. Khari rok ang bo to bai sinai. Nogo nang nai bo gate khuluk rok la. Luktai bai nogo to ko di dam ni ni ko borsa to ta. Ish, tok ma thaka. Bisoro manjak twlangwi phalwi kele 300 400 le mankhamu. Ish, magana thaka. Tamo Luktai bai tamo nwng mogwi tongkha nw? Ang phaijak khaini phaio. Ish, ta sini tal sokya. Miya tokla kotorma tang thangwi tak chinta mang bokhorok habwi tongsio. Nwng nukya na miya hoda je nukya na nw? Tin sob somoi hoda ringkha hoda khe tongdi bo. Nwng no so ma khe nwng khna ta. Nwng male nwng khe chuwak khursa horogo ba ang bisi mokol nuk thaya ba. Horni 4ta jora ang ba mwrwk kha bwle. Nwng tamo nok kana ba? Nuk ri ang ta. Phari, aswk lai na. Ang aswk nung phai. Talsai kono hapai dike. Ang lai sini. Ang aswk lai na, thana ka aswk lai ta. Ono. Ta ha pula. Oi, ta khana ke. Iko sino talsai ya, iko hojigri khanya hayo kisa. Uru mo chamsa kisa ra phai ke dai. Nai, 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 sung tam boro bora ba. Gruk sa pre lai mano sung. Tam nangya tongnai. Iko, ei, yang se. Tam seler khase. Eko hi. Asa ta nung adi. Asa botol sa chuwak, adi se, adi se nung nai diba. Dem basai nung asu ding hi. Hi ang nung ya. Nadi hi. Nara nung sidi. Nung adi, nung adi. Nara obo no botol san pai nung sidi. Te ta ta na sidi do. Ang bo nung khumu. Choko hi sori hamya hamya bla. Ke bithi sa chong ta. Tamo basa sori hamya ta. Chorok wngmaya da. Nini bwsai agin the nungya. Nangkhe tabuk sori bo hamya khe bithi rok sai tong khe. Dogan wngmai khnai tang khe. Ni do bagdi bagdi. Nang kang tokha. Nwng sangka khe nwng sangka nwng ta. Nwng pai kam ang an bari phini ta. Da ko hwnkhe. E khulum ka do. Swng chwrai tang khulum nang dara chwrai ba. Nwng nwng nono khulum nango. Ang le kok rok bai chuwak nwngma loi bwla khe khulum ka sada khata nono bo. Ao, tin kong thing no. Ehe. Dara, ang masa bwrwi nai rwdi. Basa song parang phira. Bwrwi bo naimani pas bar wngkha. Kha piya mang. Nairo, nairo ano. Ni bal sing yang. Bwswk bwrwi naithok naithok ta saman. Nwng than nuk kha kencha. Hani bo nani bo nai ang ano. Ang khe bwrwi naithok naio. Bwrwi bai sida sa kuphur kuskorama. Bwrwi bo ma nangnai biya pass. Nwng khe tamo sikla borok kwrwi tamo se bwrwi naithok mani tong naithok kha bo. O last tong khe nwng bwrwi chwrwk da man nai di. Bwrwi chwrwk wngya ta hai kok da hari phuk nai si. Tamo abo nini abo kok ni abo ginna se kok hai. Nwng le bura to tise bwrwi bai tong khe ba ma sa ta. Bwrwi bisi le bai se lak kwrwi. Ta se wngkha tal sokya, olo khe ta se mang lak nwng. Bura hwnwi kaijagwi tong lak. Chwng bo se damni borok thang ne. Chwng oro thango chwngno bui da expect bo. Ang se bwrwi no sa kagwi mala. Bwrwi ang khe kusu kotor naio. Bo nai kunu dam rwya. Bui sa dam rwo. Respect hwno hwnkhe. Respect gwnang hwnkhe ba nang tam bwrwi sanse. Ha? Ang khe ani jonti bwrwi maya. Bwrwi bo nango sakormo. Nwng tamo gan ta khana kha. Gorom tini gana nugwi. Gorom tini gana nugwi. Khapang le khapang swbai yamani. E eba hinai ang khe. Oh, haja. Tuma hai siya. Abo no nai din sao. Tal sokya ang le tok kawamani jinama swi tong si bwle tal sokya. Thu, nini tok kwmao, o tok dam bwswk nai. Tini sai se kawan ta, a ne musuk kwmao, e jora. O musuk ta phali phakhe bwswk se ne jora o, a se ma khumo. Abo se ang kuno chinta kwrwi, aro nung ma chuang tong phaio. Nung ne tok kaisa kwma ma bai se nung, a se nini. Abo nwng kok kotor. Kwmanai ta, tok rok tamo. Hoji jiri khe kwmanai ta. Nwng no hoja khe tongya hwnkhe. Bui bo tamo nukha bo tang thang thang ta nwng tongma se. Khuni bo nathok. Mokol kana khe tang thang ta. Juma jagai nai, borok khuni nathok si. Wngkha talsai nai pheka. Nai kok sainai khapsung chaliya. Bata rasin khe tam hwn. A jagwi basanai tongkha. Ang mate bono motor se wng thanai tongo. Hwnkhe ba cho pai bachai sanai ta. Nwng khe basanai hwnkhe ba. Ang basano cho hwnkhe ba. Ani khwna to bumung ani, ani kha kobo nono.